To chwng jotono sio je miya chini hasteni montri okra chini borom gwnang Professor Doctor Manik Saha Mohodoy sir je bini rajyo cabinet montri sabha o jebabe chini Tripura ni itihaso ekta je dirghodin ni je ekta problem choli tongmani abono jebabe cabinet o siddhanto nawi somadhan khaikha, abo hwnkhe bishesh kore chini Tripura hasteni kwbangma je chakri twlang thani onekta somoyo chini PRTC rokni bagwi jebabe problem wnglaikha, aboni bagwi kubuni borok baireni borok bo phainai chakri rogo onek sujog subida borok bohon khaikha ba nakha. To aboni bagwi chini rajyoni ba Tripurani borok rokno bahai khe sep sap rwi manai kwbangma chakri o jebabe PRTC ni madhyome tabuk chini Tripurani bekar rok sujog manai, bishesh kore sorkari chakri wngthuk ba private chakri o bibhinno sector o jokhon chakri twlangnai o jaga PRTC jebabe mane abono compulsory khai rikha. To PRTC ni madhyome kwbangma chini Tripura hasteni jati jonojati jotono sujog manai o jaga o private sector phano wngthuk, government sector phano wngthuk, kwbangma chini borokno bahai khe sep sap rinani abono rajya sorkarni ekta je chinta dhara chini Tripura o bahai khe borokno sujog riwi agami dino chini Tripura ni bekar no bahai khe teibo solve khai manai. To rajya sorkar no chwng chini Bharatiya Janata Yuva Morcha ni pokho theke wngwi chwng belai paiphlaiya hambai ma rwo, tei chini rajya montri sabha no bo chwng paiphlaiya hambai ma rwo, jate agami dino bo chini Tripura rajyoni bekar rokni bagwi uansugwi teibo kwbangma step nahana wngthuk, teibo borok nahanai je rajya sorkarni je chinta dhara, bishesh kore chini bekar rok bahai khe somosyani somadhan khainai o lokho o. To tinini je press conference je norok bai chwng kok salainani abono chwng joto somosto bahai khe chini Tripura rajyo o shanti shrinkhola khai tongwi nai jati jonojati jebabe samung khainani chini Bharatiya Janata Party imono lokho omono naharmung chini agami dino samung khainani. Jotono hambai, khulumkha. Sep sabo hwnkhe kwbangma sector o je tasingo sai kwlangkha ani chini Vice President, je Group A, Group C, Group B, Group D, kwbangma sector o je chakri twlangna bagwi abo simi aboni bisingo bo jebabe tabuk auto permit theke romwi loan, loan ni madhyome PMEGP, kwbangma sector o bo ahai kheno loan rok rijagwi tongo auto permit theke romwi kwbangma jaga o. To ahai kheno chwng kwbangma step rajya sorkar bo nahajak, tabuk chini industry ni madhyome bo kwbangma bekar no banchi rinani bagwi sudu industry simi ya, bibhinno department jar jar jebabe borokno sujog subida rinani sei mutabek no borok tabuk kwbangma step naharwi tongo government, je chini industry ni madhyome bo kwbangma je samung khlainani bagwi sujog subida rinani bagwi prodan khlainani bagwi rajya sorkar joto dik theke no prostut tongo. Business ni khetre bolte, sorkari ni loan ni khetre jebabe criteria tongo, sebabe business ni nischoi bini license ba kono government ni kagoj paper tongnai, to sei mutabek no bo bini eligible hinkhe bo obossoi manai business ni khetre bo.